La mexicanidad y el amor por el rock and roll fueron el hilo conductor de la presentación de El Tri, quien esta noche desbordó el escenario principal del Vive Latino. Y los que le faltan todavía, no cantemos esa de mexicanos al grito de guerra. Y retiemblen sus centros la tierra. Miguel Mateos apareció en el escenario tras los gritos de sus fanáticos. Desde Chile, los tres encendieron el escenario con sus clásicos como La Torre de Babel. Enrique, Enrique, gritaban los asistentes para recibir a Bunbury, quien abarrotó el escenario principal. La actitud correcta y despierta fueron las primeras canciones del show. El esperado Javier Batis salió unos minutos antes y tocó unos minutos en la oscuridad. Por primera vez en 20 años del festival, el cantante colombiano Juanes se presentó con sus más grandes éxitos. Notimex.